ငါစားသုံးခြင်းကနေဘလို့ကြိုးကျဆူတွေရရှိမလဲငါကပါပေါ်မှာကျန်းမာရေးနဲ့အညီညွတ်ဆုံးအစားအစာများတွေမှာတစ်ခုဖြစ်ပါတယ်ပရိုတင်းနဲ့ဗီတာမင်ဒီကဲ့သို့သောအရေးကြီးတဲ့အာဟာရဓာတ်များကျေဝါစွာပါရှိပါတယ်ငါဟာကျွန်တော်ခန္ဓာကိုယ်အုံနောင်နှလုံးကျန်းမာရေးအတွက်အလွန်အရေးကြီးတဲ့အိုမီဂါ3 ဖြစ်ပါတယ်အရာပြည့်အမြင့်အာယုံကိုကာကွယ်ပေးခြင်းနဲ့အသက်ကြီးလာတဲ့အခါမှာစိတ်ကြမ်းမာရေးကိုတိုးတက်ကောင်းမွန်စေခြင်းအပါအဝင်ကြိုးကျဆူများစွာရှိပါတယ်ငါစားသုံးခြင်းဖြင့်ရရှိလာမည်ကျန်းမာရေးကြိုးကျဆူများနံပါတ်1အရေးကြီးသောအာဟာရဓာတ်များမြင့်မားစွာပါဝင်လာဖြစ်ပါတယ်ရည်သွေးမြင့်ပရိုတင်းအိုင်ယွန်ဒင်းနဲ့ဗီတာမင်ဂျီတထုတက်မျိုးမျိုးတို့ပါဝင်လာဖြစ်ပါတယ် ငါမျိုးစားတွေမှာအဆီများသောမျိုးစိတ်တွေဟာဓာတ်မှန်ရဲ့အညီညွတ်ဆုံးလို့သတ်မှတ်ထားကြတာဖြစ်ပါတယ်။ဘာကြောင့်လဲဆိုတော့ဆယ်မွန်၊စာရန်၊တူနာ၊မကရေရောပါဝင်အဆီများသောငါးတွေဟာအဆီခြေခံသောအာဟာရဓာတ်များပုံမှန်များပြသောကြောင့်ဖြစ်ပါတယ်။ငါတွင်လူများစွာချွတ်တဲ့နေတဲ့အဆီတွင်ပျော်ဝင်နိုင်သောဗီတာမင် D ပါဝင်လာဖြစ်ပါတယ်။အဆီများသောငါးတွေမှာအိုမီဂါ3 ဖက်တီအက်ဆစ်များပါရှိပြီးခန္ဓာကိုယ်နှင့်အုံနှောက်လုံးဆောင်ချက်အတွက်အရေးပါပြီးယောဂများစွာကိုရှင်းချနိုင်ခြင်းရှိပါတယ်။အိုမီဂါ3လိုအပ်ချက်များပြည့်မီစေရန်အဆီများသောငါးကိုတပတ်လျှင်အနည်းဆုံး1ကြိမ်ဒါမှမဟုတ် 2ကြိမ်စားသုံးပေးသင့်ပါတယ်။နံပါတ်1နှလုံးယောဂါနှင့်လေဖြတ်နိုင်ခြေကိုလျှော့ချပေးနိုင်ပါတယ်။နှလုံးတိုက်ခိုက်ခံရခြင်းနဲ့
ငါစားသုံးခြင်းဟာနှလုံးကျန်းမာရေးအတွက်အကောင်းဆုံးအစားအစာများထဲမှာတစ်ခုဖြစ်ပါတယ်။အစီများသောငါးမျိုးစားတွေမှာအိုမီဂါ3ဖက်တီအက်ဆစ်ပါဝင်မှုမြင့်မားခြင်းကြောင့်နှလုံးကျန်းမာရေးအတွက်ပုံမှုအကျိုးရှိစေတာဖြစ်ပါတယ်။ငါ့ကိုပုံမှန်စားသုံးသူတွေမှာနှလုံးပေါက်ခြင်း၊လေဖြတ်ခြင်းနဲ့နှလုံးရောဂါကြောင့်သေဆုံးနိုင်ခြင်းနေပါပါတယ်။တပတ်လင်းငါတမျိုး ဒါမှမဟုတ်တမျိုးထပ်ပေါ်ရဲ့ပုံမှန်စားသုံးသူတွေမှာနှလုံးရောဂါဖြစ်နိုင်ခြင်း15ရာခိုင်နှုန်းယိုနေသွားတာဖြစ်ပါတယ်။တပတ်လေးအနည်းဆုံး5စားသုံးမှုတစ်ကြိမ်မြောက်စားသုံးပေးသင့်ပါတယ်။နံပါတ် 3 ခန္ဓာကိုယ်ကြည့်ထွားဖွံ့ဖြိုးဖို့အတွက်အရေးပါတဲ့အာဟာရတက်များစွာပါဝင်လာဖြစ်ပါတယ်။အိုမီဂါ3 ဖက်တီအက်ဆစ်ဒီအေရှေဟာအုံနှောင်းနဲ့မျိုးလုံးဖွံ့ဖြိုးမှုအတွက်အထူးရေးကြီးတာဖြစ်ပါတယ်။ကိုဝင်ဆောင်နဲ့မျိုးတိုက်မိခင်တွေဟာအိုမီဂါ3ဖက်တီအက်ဆစ်ကိုလုံလောက်စွာစားသုံးရန်လိုအပ်ပါတယ်။ဒါပေမဲ့အချို့သောငါးတွေမှာမာကျူရီတို့ခေါ်တဲ့ဒရတ်တက်မြင့်မားစွာပါဝင်တဲ့အတွက်ကြောင့်မို့အုံနှောင်းဖွံ့ဖြိုးမှုစာရပြဿနာများစွာဖြစ်ပွားနိုင်ပါတယ်။အဲ့အတွက်ကိုဝင်ဆောင်မျိ
အရေးသားကိုအနေဖြစ်စေနိုင်တဲ့သဲငယ်သောဇီဝတက်ရှိတဲ့ပအဝင်နဲ့အတွက်ကြောင့်မအစိမ့်နဲ့မကြက်သေးသောငါးမျိုးကိုစားခြင်းမှရှောင်ခြင်းတင်တာဖြစ်ပါတယ်။အိုမီဂါ3ပါတော့လေမာကျူရီမြင့်သောငါးမျိုးကိုရှောင်ခြင်းမှာအိုမီဂါ3ဖက်တီအက်ဆစ်ကျွေးဝါးခြင်းဟာအုန်းနှောင်းနဲ့မျိုးလုံးအတွက်မရှိမဖြစ်လိုအပ်ပါတယ်။ နံပါတ်၄အုံနောက်ကျန်းမာရေးကိုမြင့်တင်ပေးနိုင်ပါတယ်အသက်အရွယ်ကြီးရင်လာတာနဲ့အမျှအုံနှောင်းလုံဆောင်ချက်ကြာဆင်းသွားတတ်ပါတယ်အပျော်စားစိတ်ပိုင်းဆိုင်ရာကြာဆင်းမှုဟာပုံမှန်ဖြစ်စေတော့လဲအန်ဇိုင်းမယောဂါကဲ့သို့ပြင်းထန်သောအာရုံကြောဆိုင်ရာယောဂါဝေဒနာများလည်းရှိနေပါသေးတယ်ငါးများများစားသုံးသူတွေမှာစိတ်ပိုင်းဆိုင်ရာကြာဆင်းမှုနှုန်းနှေးကွေးပါတယ်အပတ်တိုင်း၅စားသုံးသူတွေဟာစိတ်ခံ
Nasare Durema, Manyago, Tinchoto, Ono Boho Tanane, Migoya among Malimia, Bowman Shinibare. Nambanga, Sata Jajingo, Gagwe Kudaya, Gunyi Benaimare. Sata Jajingha, a Pimyado, Sate Chinni the Kupjabare. Sata Jajing, one agent, Swain Jasinjin, but one look Shamu Miabo, Sewin Samu, your agent, Lakanaya Mia, Sata Jajing, Lakanaya Miawe Pipare. Sita yoga ha, leshima, kapa a chizon, jamai, plana, miare, ma, to coop, chipare. Nao, boman, satong, duriha, sita, jananje, ne pa, bari. Omega, the reef, fatty, asim, yaha, sita, jajingo, tape, pian, naimare.
Nani omega 3 fatty acid nyaha, sikchwa yoga keto do achado sepain sanya acheni miahu, kuni pinai mare. Namacha, vitamin T pawimu nyabya swa pawina pipare. Vitamin T ha, tenoro kanako si steroid hormone keto lo sauna pipare. Nani ngama tashi de pisiri ha, vitamin T a gongzong asasa a yimye miare ma taku pipawinina pipare. Niyang lung lang swa miyashi jene asi miyare ngare go pungwa masato mu soyeno, vitamin T piso se taupo senza temare, fatty acid pare ngare ha, alung kaumune vitamin T jimye pibi, je pa to ahara taku nene le di shi neware. Nabakko, oto imus yoga miyang pinayin je go shocha pinay mare. Miyosade si jo yoga gedo do, oto imus yoga miyang ha, Kukan asne mayon swa daikai bi jamma bo kana go jishu miya go piasiti akha piapwara piapare. Omega 3 tamamo ngasi sato mu ha kale miya duen amyosa te si jo yoga pinayin je go shocha zedi bi. Ajwe jau bi tu miya duen oto imu si jo yoga pongzen pinayin je go le shocha pe bare. Ngane ngasi miya ha omega 3 fatty acid vitamin D long long swa pa shi bare. Nasa dong jin ha multiple sclerosis phin nai je go shot cha nai ma re nga ha myo sa ti si jo yoga phin nai je shot cha jin ne auto immune san ya yoga mya phit paw mu go shot cha pe ba re number 6 kle mya twin pan na yin che yoga go ka kwe pe nai ma re pan na yin che ha na ta she le pyon yang jin chang lakkhana pya le shi de yoga ta khu phit ba re Pongman ngasa tau mu ha, kle miya duen, pan na jin je pinayin je, nasa le ya gai nung shou ne zera pi paare. Nga miya miya saare kle rui ha, pan na jin je pinayin je alo ne pa baare. Number 2, atta ji laare akha, ami ayong go ka kwe pinayin maare. Age related muscular degeneration kore AMD ha, atta ji yue o miya go ami aapin tikai nain do. Ami ayong choyin jene miyasi kwe jene dika achoyin diya le pipare. Ngani omega 3 fatty acid miya ha ami ayong sayya yoga go ka kwe nai maare. Pongma ngasa tong mu ha ami odmi miya dwe AMD pinayin je lezen ni jaga no ne pa baare. Si miya do nga miya go dapal le da jen sa jen ha AMD pinayin je ngasa tong jaga no shocha zira pipare. Nga miya miya sa tong du re ha. Ami ayong go tika pisi do AMD pinayin je ne pa jen, nyasi choyin je ne, nyasi kwe jen pinayin je re go ne sho cha zira pipare. Number 10, ngasa do mu ha, isa chen ayi duwe go pnyan ten be nai maare. Ayye pya chen ha, kapa tawhan ma me yon nai la ang pyan miya la baare. Apya yang alin na ngu to miya titwe jen ha, akhan ka na ta ku pye pa wen nai do le, vitamin D chote mu chong le pinayin maare. Tepelein, solmo nga, tamamo asi miya to nga go, tong jen, sa tong be jen ha, isa chene ne zin lo sa mu, na kuzalong go to ta ka mo zera pipare. Selmo nga ke to asi miya to nga miya go sa tong jen ha, isa chene go po mo ka mo zema pipare. Number 7, ya ta shi bi bin sin ya lwe ku zera pipare. Nga ha, ya ta shi bi bin sin ya lwe ku bare. Nga gu, da balin, da jing, dung ho, na jing, sa tong jing ha, a jo jesu miyang swa ya shi ma pipare. Pinayne solo shi no, mimu yin nga ta, da bawa da, do fang nga gu sui che ba. Mimu yin nga ta, do nga riya, omega 3 miya, pomo pangwen le shi bi, ane shi re, ninyamu miya gu pinayne je ne ba zera pipare.